Love telikona, love pusakona, love telikona, love pusakona, love telikona, love pusakona. Madodeni uma beyisisho kanjena mina ngofisa isikole sentombe emfishane ngangabhodla lesavana itshitshela umhlophe elimisa amadolo phansi kwentaba enkulu umqedane abathe abafana ilalanga iguqe ngamadoda zika zabakwekazi abamtheleko yaba losayitshela ukuthi inyama engayidlanga inkomba zimdidele amazwenza mkhatha naba wendlebe yikhanyile angakheshezela ndoda uyabiza umoshale ebhetali uthi omunye umuntu ushofa ingwenya athi omunye ayibadla ingwenya kodwa mina ngithi yeyi webabulali bomthakathi akube njalo zisho phezu kwesandala esembethile uthe ngamgibela ugaxa insizwa mina igaxa ijojo emfaka efana macibethu konyoko kuyo mina ngumfonkani beyisonga bakuba nabasekhawona nakwamakhoba ukushoda kwebhuku ebezalwa yitsala amanxiwe njengahlatha sofetshisa umqamelo wetshitshelisa ukufa umkhulu-ke loyo zala ubaba unodubula ngelifishana saguqa ngedolo umakhelwane bejabule esandleni ndiye mntakamavananda ndiye mntakamavananda ngaphinde kagadla isakile sokubangadala esikhundla amandlebe evulamane ngelasekhaya komama awu mntakamalume asahambe mzala asahambe gazi lami lanyathela kancane icoge elimabatha basala bebamba ongazange abasemnambithi abantwana awu elenye ithuba mzala wami another chance ngiyakutshela mpintshi yami
mina nginsinda nensinda betshetshe kwalasedunduma bakhwanazi ngisho amatuba welukhuzi lubutho olidliwa ngeplani exibeni ngoba kwamandebele ngenxa yokwesweliseshele ubuhle bentombi engenamthambo kaloku isichaka silamba negwili kwelaseThekwini ngisho singafika kwantongazi yadume ebhoni kufike kube njalo khuphuka thwala inja mfosimelane kusemahlabathini emashudu lapho engimthatha khona uyabuza umthetho bafana bengabadi iphi ingoma maslay queen ngiyasileya umnandi umsukezi wendlesonto kwesikabhadakazi gculisa nogculisa ngoba ujabulisa umuntu ephezu kwepulpiti likamfundisi mina nginkunzi ekhonye phakathi kwey'ntaba ezimbili ishiyana kanye nesandlwana inkunzi emalondalondi inkunzi egwazidu awusifane madoda fihle isikwele ahloma izulu lakhuphula amababa lekhoselesele kodwa nginimuthi wemabutho kaGadafa lusho uswazi khuphuka khaya mfuka mkhize lapha kubhesidi akhona into engizokutshengela yona uphinde ukhuphuke lapho Dlakamfo kaNgcobo khona into engizokutshengela yona iyobe iguqiwe-ke yami suka ngiyatshela kancane Sithombe mfana ungabisakhathazeka vele manje sesibaqedile manje sekurelaxiwe kupholiwe ukhona umakhehlane mfana eJohannesburg ukhona umakhehlane mfukankosi mawusafuna ezinye sesiyodibala kuma-social network usuyobheshaka bafana bahleli ngcimbe ngabe ngahlanyela ayinendaba ebongane besonga yebumbuso labakakasha usemba yebumbuso labakakasha yebumbuso labakakasha usemba yebumbuso labakakasha